friend ra Maura gyud ka. Yeah. Sa classroom, ikaw akong tan-awon. Maski busy ka, ko pirmi mag-backcloud. Magpahatod ka na ko kada hapon. Pero salamat friend ra gyud akong dawaton. Magdalang milk tea kung kapoy ka. Hatag jacket kung tugnaw na ka. Kung manguta na sila kung unsa ta. Mo smile lang ko pero kabalo ka. Kay kada katawanin mo, murag ako'y dahilan. Pero kada storya ni mo lain ang pangalan. Duol kaayo ko pero layo gihapon. Nagtapata pero imong hunahuna na niya. Friend ra, maura gyud ta. Maakuha ka. Kung magaway mo sa imong crush, ako pirmi imong rush. Ako pirmi imong comfort zone. Pero dili gyud ako imong